Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arab do anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha MS Ejangpo Enterprises Broiler Distributor Jengkhalong Akimia Kulat Kangpupon Chitia Chiklo ni Pai Kripli Ningkan Surihinira Inkoira Porni ni Jang Karbi Anglong Jengkha Municipal Board ki Parlo Jengkha Thepli Aram Kidamatowar Along Nona Kimi MS Ejangpo Enterprises Broiler Distributor Akulat Kimi Kangpupon Pado Akinang sodatum mate broiler akulat kachong puatum an jengkha adung tebok terai akulat atumaphan akimisen isiabir talo lasi non ke khiruni lanka ke dampen gari atangthu mate bhara kachapa ike nangnilo sonsi kidunalang abong positame jengkha ahawarapan distributor klemponbo lapet non kiwangchi arnike langa ok pusitame wholesale pen beha ke klem atum anke long ponchi pusi phirang ke thengno ningchi po khiruni pen kam singdera report Karbi Anglong News Channel Tiro pilo itu anito kote media person tu kami stame nami tum nang hong apa tasilalo pinimil tum wes ini jang Karbi Anglong jang khabar long stame ini tum ini pen mate bangso boiler distributor akulat kan kupon bangso along ini tum pini jangka municipal board amdar mate ini tum macing hon chairman sar sasin kuncup men sekang kono la se alang li tame to man jemen ak jang lo lapen sen met pen nang kang lo pen di sore se tame alang li nang khan kang lo la se alang li pan tame ak pilo la se lalo non ni la bangso social media made la bangso news along bencani jadi made kan info yang cuma magalalo ni to ni tame akimang bang thedung lo al ding clip pen ding clip pen la bangso boiler distributor kang puji puji sigal ding olo nili tame pinian bang ke kupolong chilo ke damtang nili nengkan ke thom li aprang ben same nili lang distributor tame jengkha habar phan nili bom lo lapen besen met pen pipon bom lo lapen onata pipom lo lasila sora taxi non tini tame boiler bang pipon lo boiler tame uthot nili business pat he pon thuban kabori pon lasi ilitum Karbi Anglong tame ilitum anutina korte mate anutina jirko jirki stame ilitum business hin kapa prang dia pan militame tuning reporting tu ati labangso abe Karbi Anglong tame ilitum yong si business hin ilitum Karbi khai tum yong si cherai gun lap lo mate ilitum yong si ekeng kam si jodong lo tang de ilitum bangalong bang hati malong ke nam tama da di ko ilitum ador kara deji ilitum long si me thang long si to elo pote lapen ilitum same ador chum hek pen lapang so distributor ko wholesale teman ki pija pakini tum sik sedang polo lasi phala so ador ki chum hek pen ilitum jeng khawa lapen bes Karbi Anglong hawa lapen along tin same adak na humri tame ilitum joy ke joy wan long ji adak telephone number do ji lapen ilitum adak ke claim ke dam tame ni lika ke tame biko lasi hala bang nalitum tame mesen me pen mate dak jeng khawara arat atum sitame na humri ko pusin ning thelo Duabarguri Press Club and one day volleyball match kapatu kibipo Duabarguri Press Club and Chepater Piponsi Rong Phongkhat Playground along Arnisia Parman volleyball match kapatu kapidopon Bangso kapatu pon adap o bhai kebra achitimpen pangcheng ponsi Karlita Dorsing Tokbia Phan Chikimo padopon La Sohut Aluhi Kachetongdun DRSA Maipu Robol Terang Duabarguri BJP Mondal Secretary Mongol Singh Rongpi DRSA ex-president Samson Terang DRSA Secretary Lison Hanse Daihuri KSA Inglongpo Secretary Robinson Rongpi Social worker Monus Rongpi Social worker Sonasing Sinar Atum Pendanglok Pinang An ke thekiding atum chetongdu One day volleyball match kapatu ponahut team Troxy An chetongdun si kapatu chedan pon ringtilo labang soalong first prize upon tangka kirabdun lake DRSA president Robol Terangsi rabdun lo
Volleyball kapatu pon final ang deng along Daihuri Young Sport Club lapen volleybros atum pensi patu pon lo. Daihuri Young Sport Club atum volleybros atum apan kitek muchora jok Daihuri Young Sport Club atum chipahai pon dedlo. Kiteng sianong e kapajer pon laki Dua Bargri Mondol Secretary Mongol Singrong pi arideng pensi pi pajer pon lo. Lapen adun tu anong e kapajer pon laki DRSA ex-president Samson Terang arideng pensi pi pajer pon lo. La Suahu Dua Bargri Press Club Amaipu Rajesh Tero General Secretary Rangsina Bay Financial Secretary Robinson Killing Debating Secretary Risan Ingti Sport and Cultural Secretary Roelson Rongpi Kazironga In Charge Thomson Terang Office Secretary Edwardson Crow Assistant Office Secretary Mir Singh Tokbi Members Harthang Sinar Lapen Akas Tokbi Adum Chetong Dunsi One Day Volleyball Match Kapatu Mesen Pen Pachunpo Dua Barguri Pen Edwardson Crow Report Karbiang Long News Kela ke biya puthak ale ning kwaning samna than puchita Pardon? Apang sini li lam siti tining gitam depra. Dorbal guri place kapa butung. Isian sekati pendang lok. Ang itu na dorbal guri place kapa long dan lem dapet. Butung itu an pan ni itu pan kadam na pan lo. Lapen di khoi ke la ni tu biaro si. Yati mastolo. Isang hanti kar ke hai. Tuser bokar. Mosing ropi ke hai. Social worker, finishing hai. Kadang kau pada ni aku kadang ini pini ni orang perpikala. Akhirnya tu DRSA Sport Institution cepat jualan kelamlang. Lana tahu tu kita ni. Nang itu press club tu melang oleh juali exam jinci itu. Kita ni an bari kapur army lagi apa tu me. Nang itu nada. Dia dapat tiru dengan kita ni, manusia berperang ni, amek nang kangkung, volleyball kepatu ani si, volleyball kepatu na dipat, na kelang peran turu parti lah. Dua nombor tadi, dia apuna loke, Dua Barguri Press Club, Presiden Sekretari Baram Mukuri, Jiban tu ni Dua Barguri Press Club pada usia saya, apuna loke bayi di nombor ni dia ke hati penaru. Kila amar ya iman peaceful jaga jahan juwa hokalo idinya volleyball khel pati bolo ya har kane apuna logo mul antor to doino maduna imanate mul tumu boktajo hamuri marido kadam namaskar jali ton nalihin pela non owi kimia tu maphan than pachinik thajela Cholo akansi Dua Barguri Press Club abitu modongkan si ini orang itu dak wang pen itu dak DRSA dari Romonghad Sport Association Patua Klam lo ang itu iru yapang lo itu hampir tanah pi ladak kil itu dak kana bilang kalau itu ke ningarong lo kala ke di pelote itu mangan ningarong pi atel itu la akapre di mili jongam de lo itu bohet po dak itu Cewang so penceng lok pu dari rian ke litum kelahin bangke isi cricket punon football punon volleyball putame patu wifi sitame nona bangke litum patu sita malum so point kon ko tilasona player si omuna asi alang litum dak nang ke bang pen lo so kana di ko bangke litum ningarong lo asi ke bang gilang sitame nang litum chuniri lo dak kelahin an si paje thang pono na litum diare si hoipen sami litum cherawanji penang litum sitame paje thangon bom lo nang litum ke det kiki mulong nang litung ke isia aja kong thepik fourth pillar pisi pulo nang litung ke lasi kirang ilang samil litung an sen cerabon non la pen langdam nang litung uwi kimi tum thi hek nang amumar tum non akapek akrong si dam si ong langdam pulo te non penang thelong nang litung ta agilong ka hapo lasi non jitu idik ke chog jun tha behin penang ana uwi tum do nom la smart tum la pen am pas tenela mobile ke ot pen penang smart tum non mana kapathu athu bang papi bom lasi whole high awareness long nang tung ke claim bang ke mi ekpik lo eli tung bang ka bang ke lasi an su senal tum han chuni la bi pon thei thala so tha volleyball det kelelo kapek khela do dola khola son sitame bi pon tha apeni tum diare so pen tum sitame akemang do yang ilang non ke bang
perang ke bang isame tum ansu se tu gimi phana pin thori pam le tum isame kemen bonji kasi nale tum isame cerap dunon dan mi tum sita ansu se nale tum long isame nang cerap dunji tu ang yelang isame si nilihin ben ke lan hen lo chalo chalo pen ni rong maden li tum tim pen ke bang lake upper dai huri kodam sing not maden li tum team men lake DYSC dai huri young sport club pen sim li tum pini labang so nang li tum ke organize pon Dorbaguri press club pen labang so volleyball organize along li tum same isi invitation ason li tum karju pon long ateng pen nilitum same ason si chingrum si mate team pen nilitum chipha pon sing nilitum ke pathu la pan pini abotor arwi ke jang pigang bong same nilitum banglo la penang nilitum labang so Dorbaguri press club abitung atum pan same akiro pipar piklo la puson akhela nang nilitum ke bi pon mate ke pathik pon tan te manang nilitum ke pachun pon thek pon same nang nilitum kadok we pan same media bitung nam same nilitum upper dahuri mate dahuri young sport club hin pen akiro pipar piklo ai temu cepat hai pon konang deng pon nilitum kachipahai pon la ke chengsi ang deng sin nilitum chipahai pon lo mate winner ang deng sin nilitum chipon pon lo tuma hin benang ke bang jelang kopi ko sama la khela na thu ka chisik sedang nilitum ahin pen ke lason hello nilitum ke dam tang an same lason si khela anat ke nilitum lason si ning ke hang pon mate nilitum ke mang pon nilitum committee pen same lason thak thak lo nilitum ke mang pon ke khela anat bang nilitum un an pen bor i pon nang la pen khela na hokle competition bi pon same chipati do nang pen sini ton chipati pon lo la so teng pen si pini apor same nilitum chipati phansi wang lo la pen jok sini tum team hia nang bong pen pupu nilitum ning oi mate nilitum lahin ka chipu sai ave pen nilitum chipati don si ke cheng siang deng same chipon pon lo non ki thur mi owe kimia tum hanam li tum hin ben pisi than bachini ing to la son hello nilitum non ki thur mi awe tumapan si birta ki me mate ke pachini kang tung ke la son hello ilitum owe kimia tum paprang pon ping nang lang khela another two bang mate khela hin thona athima pulo tang te pinang ana dim bang ke la son si ka khela ke bor i kang tung ari soi jang tum same dolo same isi lang dang lok tang te konani dim bang ke pure ka we pen cheng lok mate la son ka khela anat isi ke paprang pon mate ki japon bang ka we pera jok pinang ana tum ke katiku ka son si do sitame lahin lahai ka to ka waiting ni pen e prang ke bang ji un an pen ke bor i pon ji phan mate ni tum owe ki mi tum son si prang ke khela na ken kam ka chior pon thek ye phan si ni ka to ka we phan same chuni wi pon lo la pen hir jumi same han pon lo Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me